Selamat pagi Indonesia, jumpa lagi bersama Dian Setio Channel. Pada edisi kali ini kita akan coba unboxing satu buah paket reel ya. Reel ini bukan punya saya, ini reel yang dipercayakan untuk dibuatkan video unboxingnya. Pembelian dari online, punya salah satu member dari CF2C. Nah, ini dia barangnya, masih tersegel rapi dari penjualnya. Oke, tanpa basa-basi langsung aja kita buka ya. Sambil kita buka box paketnya, di sebelah saya ada video mancing bareng teman-teman dari CF2C. Buat teman-teman yang baru bergabung, baru menemukan channel ini, bisa dicek juga video-video lain di channel ini. Bisa bantu dukung channel ini dengan cara like, comment, subscribe, dan share juga ya, supaya channel ini bisa lebih berkembang dan kita bisa lebih bersemangat untuk bikin konten-konten video berikutnya. Oke, kita buka. Nah, ini dia penampakan dari box reelnya. Reel pancing dengan merek Versus Carbotech ya, yang kelas 6000. Di video kali ini kita cuman unboxing aja ya, kita nggak review secara detail karena mungkin di video-video lain udah banyak teman-teman yang udah mereview reel ini secara lebih detail. Kita buka boxnya. Nah, paket pembelian dalam boxnya sih isinya ada unit reelnya sendiri, diproteksi pakai plastik, dan satu buah kantong. Ada lagi buku manual petunjuk ya, barangkali teman-teman mau maintenance kecil-kecilan bisa mengikuti petunjuk dari buku ini. Oke, kita singkirkan dulu boxnya, kita fokus pada relnya dulu ya. Reel cukup besar, udah power handle juga, screw in handle, putaran juga sangat smooth. Mantap. Ini dia penampakan relnya, mungkin dari jarak lebih dekat. Kelas 6000 Versus Carbotech, warna biru. Secara fisik aman ya, mulus banget karena emang masih baru, belum diamisin juga. Nah, coba kita dengarkan nih suara klikernya nih, cukup nyaring buat manas-manasin tetangga sebelah kalau lagi narik ikan nih, mantap nih. Reel ini kalau secara spesifikasi di boxnya sih berbahan bodi berbahan karbon, rotor juga berbahan karbon. Kalau spool udah logam ya, aluminium. Handle juga udah bagus nih, udah
bahannya juga udah logam. Secara overall dari review teman-teman yang ada di YouTube sih, dengan harga yang cukup terjangkau, rel ini cukup bagus lah untuk digunakan ya. Mantap. Versus Carbotech kelas 6000. Ya mungkin itu aja video unboxing singkatnya. Nanti kita akan coba performa rel ini di laut, sekalian mengenalkan siapa pemilik barang ini. Oke, sekali lagi saya ingatkan buat teman-teman yang baru bergabung, baru menemukan channel ini, bisa dukung channel ini dengan cara like, comment, subscribe, dan share juga. Jumpa lagi di video berikutnya di laut uji coba rel ini, masih bersama Dian Setio Channel. Merdeka. Mantap, spoolnya nyaring banget.